O'n i'n meddwl bod ni'n teulu lle bod yn gwybod bod misogyny'n wrong. Fath o rhiant dwi'n poeni. Ar ôl edrych drwy ffôn I mab, cafodd y fam yma I synnu. Gwna neges lle oedd hogan di gofyn cwestiwn digon syml yn y grŵp chat, ac wedyn oedd plentyn wedi ateb yn ôl yn deud, "Women, since when do you have a choice?" A wedyn 3 o hogiau eraill di licio hwnna, a ti'n gweld wedyn sut mae hynny'n gallu defelopio fod yn rhywbeth mwy. Mae yna sgwrs dros o wlad I bod yn ddiweddar am sut mae bechgyn a dynon ifanc yn siarad am ferched. A'r trafod am iaith gydd sy'n cael ei defnyddio gan bobl ifeg, lliwiau ac emojis mewn sgyrsiau. Yma yn ysgol Bro Morgannwg fel mewn sawl ysgol arall, maen nhw'n ceisio mynd i'r afer ar broblem. Mae ffrindiau fi jyst bach fel fy defaid, dilyn be mae pobl yn dweud. So falle nhw'n gallu clywed be ni'n dweud ar-lein a cymryd am ynnu ystyried a falle, by'r gair cytuno efo be ni'n dweud. Maen nhw'n cael eu dylanwadu'n hawdd gan bethau'r cyfryngau cymdeithasol, a felly maen nhw'n tueddol o dilyn ei gilydd gan bod nhw I gyd mewn grwpiau eitha agos. Yn ôl Llywodraeth Cymru, maen nhw'n dweud I bod nhw'n gweithio gydag ysgolion ar y mater. Nawr mae rhieni, athrawon a chenhedlaeth sydd wedi magu mewn oes ddigidol am weld newid gwell. 2 gôl, 3 phwynt, 3 dyrchafiad. Ydy mae wedi bod yn dymor rhyfeddol arall I glwb pêl-drod Wrecsam. Ac yn ysgol Plas Coch, dafliad carreg o'r cae ras, y pêl-drod oedd yn dal I fod y pwnc siarad. Roedd o'n arbennig iawn. Roedd o'n mor hwyl jyst gweld nhw mynd nôl i'r championship. Ges ti weld rai o'r chwaraewyr, ges ti selfie, ges ti lofnod yn rhywun? Dwi wedi cael selfie efo Ryan Reynolds. Roedd nhw wedi gwneud pitch invasion ar y cae. Roedd o jyst yn mor hwyl I weld pawb jyst mynd fel, woo! Dwi'n teimlo'n really hapus. Mae jyst yn arbennig iawn. Dros y blynyddoedd diwethaf, mae yna lot mwy o'r disgyblion ma'n dilyn Wrecsam yn hytrach na dilyn tîmau fel Manchester United a Lerpwl. Diwrnodau di-wisg, dyn ni'n gweld plant mewn kits Wrecsam yn lle tîmau eraill. A mae'r effaith mae wedi cael ar y dre ar y ddinas yn beth da iawn a fedre mond yn gweld hyn yn parhau. Bydd bywyd yn y bencampwriaeth yn wahanol iawn i'r hyn y mae Wrecsam wedi arfer ag hyd yn hyn, ond fel mae'r clwb wedi profi dro ar ôl tro, mae'r gallu ganddyn nhw I addasu ac I greu argraff beth bynnag her. Bydd yna mwy o bwysau ar y tîm, dwi'n meddwl. Bydd yna mwy o waith I ni yn y clwb wneud, dwi'n siŵr. Mwy o cyfleoedd I bawb, sy'n peth gyffroes iawn. Felly, dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr at beth sydd ddod yn y tymor nesaf a'r blynyddoedd sydd wedi dod. I Wrecsam, mae'r stori dylwyth teg yn parhau. O fore gwyn tan nos, mae ffônau symudol yn rhan fawr o fywydau llawer ohonom ni. Ond gyda llawer yn treulio oriau bob dydd yn sgrolio, os angen ail edrych ar ein perthnasau gyda'n ffônau. A dyna'n union mae Chenai wedi bod yn gwneud mewn rhaglen arbennig yn edrych ar ei defnydd hi o'i ffôn. Surely di hwnna methu fod yn iawn. 14 awr a 29 munud. Daily average? Wel, mae'n deud ddoe. Cloi'r ffôn mewn bocs am 5 niwrnod oedd y nod, tipyn o her. Pryd ges I cynnig I wneud o, o'n i'n meddwl sef o dda I wneud gan fod ffôna'n testyn mawr yn y byd ar y funud. Ac o'n i eisiau gweld os o'n i'n gallu wneud heb y ffôn am 5 diwrnod gan fod o byth yn... gan fod yn rhywbeth dwi rioed I trio o blaen. So o'n i'n meddwl sef o'n challenge da. Nes I gloi fy ffôn mewn bocs am 5 diwrnod ac o'n I ddim yn gwybod y cod, a wedyn ges I camera I wneud vlogs bach o fy hun bob dydd, gweld sut rwy'n teimlo. Nes I hefyd cyfweld a disgyblion ysgol Llangefni, ac oedden nhw'n trio lleihau faint oedden nhw'n defnyddio social media ar ei ffôn, ac oedden ni'n siarad am y profiad yna gyda'n gilydd. O'n i'n sbio'r total screen time fi o sysdeitha, a oedd e fatha bron I 2 diwrnod ar fatha ffôn fi, ac oedd hynna'n sioc. Ydyn ni gyd felly yn gaeth i'n ffônau? Swn i'n dweud, dwi'n teimlo mae addicted yn swnio o beth rili drwg, ond swn i'n dweud bod ni gyd yn. Gan fod ffônau yn rhywbeth mawr yn bywyd a bron I pawb, swn i'n dweud. Un enwedig, mae rei pobl yn defnyddio ffônau I gwaith a falle hefyd. Ond swn i'n dweud bod ni yn mwy neu lai addicted i'n ffônau. Wel, achos mae yna gymaint ar gael anyn nhw a bod nhw mor fatha accessible, dwi'n meddwl bod ni bron methu helpu'n hynny a bod nhw efo ni drwy'r adag, bod ni ddim yn sylwi faint da ni defnyddio nhw. Ar brawf nath ddysgu lot I Chenai ac yn siŵr o wneud ni gyd feddwl am faint o amser mae'r ffôn yn ei gymryd wrthom.